Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ, a hkaw a awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Teˇ ceuˬ le htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ hto laˇ gaˇ ve, nawˬ yaw laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh ngaˬ hui shiˍ ngaˬ hui mawˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ keunˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ, sheh yuˬ laˇ, awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu aꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh htaˇ awˇ ha shehˆ chi awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ leh hk'aˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ cawˬ hk'aˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, oˇ ve teˇ maˬ gaˬ laˇ k'o, nyi ma hk'aw heuˆ la ve, nyi ma hk'aw beuˆ laˇ ve, nyi ma hk'aw beˆ laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve pa taw chi hiˉ ca k'oˆ aˉ shaˍ. K'a muiˬ liꞈ awˇ ha shehˆ chi awˬ hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ le, yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui k'awꞈ taˇ tehꞈ, tawˇ hkawˇ chi hk'e te k'oˆ a ve k'oˆ ma. Hk'e te leh Laˇ hoˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, g'a ve ceh tiˉ g'a mehˍ le, maˇ g'a k'o maˇ g'a. Teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ k'o G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ gaˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve pa taw leh, te chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma hk'aw heuˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cheuˬ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui puiˉ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca te g'a ve teˇ chiˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'o. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a g'a ve hk'a cawˬ ve teˇ ceuˬ le le, hk'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le chaw, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ leh G'uiˬsha ga laˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve k'o. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ hpaˍ ceh k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, teˇ hpaˍ ceh hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ ve teˇ maˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ laˇ k'o nyi ma hk'aw heuˆ laˇ ve le. G'uiˬsha meh ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve meh, naꞈ laˇ kuiˬ naꞈ laˇ cawˇ ve awˬ teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ ceh naꞈ laˇ ve laˇ. Mehˆ k'o kaꞈ nu k'o maˇ piˇ laˇ ve laˇ. Teˇ hpaˍ ceh k'ai leh le, chi htaꞈ pa taw leh oˇ ve teˇ maˬ pa baˬ tcuh gaˇ jaˇ nyi ma hk'aw le. G'uiˬsha, ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ keunˍ daꞈ ve hk'aw awˬ bon g'a ve hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ k'awꞈ taˇ k'oˆ meh law, oˇ hk'aw Laˇ hoˍ hkawˇ Laˇ hoˍ liꞈ bvuhꞈ ve hk'aw, taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e k'awꞈ k'oˆ a ve law yoˬ. Chi htaꞈ pa taw g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ a k'oˆ meh, G'uiˬsha cawˬ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve yawˇ htaꞈ piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh yawˇ htaꞈ k'awꞈ piˇ a k'oˆ pa taw, oˇ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw heuˆ chehˇ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ gaˬ leh pawehˇ caˍ caˇ laˇ k'o, g'aw leh oˇ ve teˇ maˬ gaˬ laˇ nyi ma hk'aw heuˆ la ve. G'uiˬsha chi ngaˬ kaˇ g'a ve chi G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca g'a ve chi htaꞈ pa taw oˇ ve yawˇ htaꞈ maˇ taˇ hk'e laˬ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o teˇ hpaˍ k'oˆ ve law yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ ve teˇ maˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ tawˇ hkawˇ nyi ma hk'aw heuˆ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ gaˇ ve le. Teˇ hpaˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha chi awˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ taˇ keunˍ taˇ cawˇ ve hk'e le, nyi ma hk'aw lo yawˇ beuˆ laˇ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'awꞈ piˇ tuˬ ve oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ ve teˇ maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hpu Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ ve chaw, chaw kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu hiˉ kuiˬ ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu ca maˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ oˇ ve Liꞈ hpu hiˉ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ na piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui ve co ha G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ gaˬ leh k'oˆ gaˇ ve, awˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'o k'oˆ gaˇ ve naˉ. Awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ nawˬ hui te gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ, saˍ laꞈ chi yawˇ na nyi ve yoˬ. Maˇ shiˍ leh yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui chi hk'aw lo meuˇ a ve aˬ laˬ teˇ nyiˇ ha g'aˇ ve na nyi laˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ na nyi laˇ k'o, nawˬ hui hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ taˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ chi maw maw maˇ sho chehˇ-oˬ. Saˍ laꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ oˇ hk'e te na nyi ve a pa taw, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'awꞈ leh, yawˇ na nyi piˇ ve hkawˇ a hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ heˆ mehˍ laˇ, yaˇ miˇ ma. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw tu la leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ e k'o lehˬ, saˍ laꞈ-oˬ le, ngaˬ naˍ baꞈ teˇ te tuˬ ve lehˬ, teˇ pawˆ tiˉ iˉ vaˆ paˇ awˬ k'ai leh le, iˉ vaˆ laˇ iˉ vaˆ paˇ awˬ k'ai leh mehˆ faˆ teˇ htaꞈ hoˆ keu sheˍ leh na nyi ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ caˇ ve le. Nawˬ caˇ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui shu shaꞈ jaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ a jaˇ k'oˆ leh, iˉ vaˆ teˇ htaꞈ hoˆ lonˉ kuiˬ a k'o, oˇ hk'e te hk'awꞈ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma oˇ ve teˇ g'aˇ le maˇ shiˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'aw lo hpoˆ meuˇ a pa kaꞈ, a lo yawˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ hk'e oˇ hk'e maˇ tuˬ, oˇ hk'e maˇ hk'e maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ma k'oˆ leh, teˇ htaꞈ hoˆ tiˉ mehˆ nyiˇ htaꞈ hoˆ kuiˬ g'aˇ ve le. Teˇ paˇ teˇ htaꞈ maˇ heˆ nyiˇ paˇ hk'e te htaꞈ gaˇ ve kaꞈ cawˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ lawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh iˉ vaˆ iˉ shiˍ caˇ ve le. Ngaˬ hui chi hk'aw lo mawˬ la tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ htaˇ, vuiˬ chi awˬ shu aꞈ kehˉ laˆ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ laˆ ve hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw shu kehˉ laˆ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e te leh, yawˇ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve Aˍdanˍ ve awˬ miˇ ma iˉ vaˆ geh lo laˬ leh, yoˬ laˇ. Htaiˇ ve k'o na sha jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaˇ ve le. จริงหรือ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ yoˬ leh a, chi hk'e te na ve le. Yoˬ laˇ, maˇ heˆ laˇ, chi hk'e maˇ ca heˆ mehˍ le. Na gaˇ lawꞈ lawꞈ-e, na sha lawꞈ lawꞈ-e te leh neˇ chi awˬ hk'e leh, vuiˬ chi awˬ hk'e leh yaˇ miˇ ma geh laˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ yoˬ leh a, G'uiˬsha k'oˆ ve hko hk'aw cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ yoˬ leh a, G'uiˬsha tawˍ laˇ ve, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve, awˬ tehˬ yoˬ laˇ k'oˆ laˇ ve k'o, chi hk'e te na piˇ ve le. Chi hk'e te na piˇ ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi, iˉ vaˆ chi hk'aˬ hk'e hk'awꞈ le k'oˆ k'o, maˇ heˆ awˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ iˉ shiˍ ngaˬ hui caˇ hpehꞈ-oˬ. Awˬ hko hk'aw awˬ k'aw ji cawˬ ve oˇ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ law k'o hk'e leh, awˬ shaꞈ htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ le, caˇ kaꞈ taˇ caˇ, caˇ k'o lehˬ suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve yoˬ tehꞈ, iˉ vaˆ chi vuiˬ aꞈ chi hk'e k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve. Oˇ htaˇ vuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ nawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ suh taˍ vaˬ le. Laˇ awˬ hkawˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ maˇ suh taˍ vaˬ. ไม่ตายจริงดอก k'oˆ ve k'o, Htaiˇ hkawˇ k'o le na sha jaˇ k'o, Laˇ awˬ hkawˇ k'o le, nawˬ maˇ suh, nawˬ maˇ suh taˍ vaˬ. Iˉ shiˍ oˇ ve caˇ k'o, nawˬ iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ hpaw la leh, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ nawˬ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ cuˇ yiˍ k'awꞈ cawˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chaw nawˬ htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ maˇ suh caˇ kaꞈ, vuiˬ chi awˬ hk'e leh iˉ vaˆ chi hk'e k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve pa taw, iˉ vaˆ chi kaꞈ iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ nyi leh, oˇ caˇ gaˇ lawꞈ lawꞈ-e hpehꞈ la ve pa taw, ngaˬ caˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha shuˍ la, cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ la law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e ma ma awˬ bon cawˬ tuˬ le tehꞈ k'awꞈ dawˇ g'a laˇ ve pa taw leh, iˉ shiˍ oˇ ve yawˇ shaˉ caˇ ve k'o, yawˇ shaˉ caˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ caˇ peuˬ a, yawˇ caˇ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ shaˉ leh yawˇ ve awˬ hpawˇ Aˍdanˍ kaꞈ caˍ piˇ ve. Aˍdanˍ kaꞈ iˉ shiˍ oˇ ve caˇ ve. Yawˇ hui ma iˉ shiˍ oˇ ve caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le, teˇ cawˬ haˉ mehˆ hpaw la leh, oˇ, ngaˬ huiˉ ma meh awˬ k'u nyi te chehˇ ve law le. Awˬ k'u nyi te chehˇ ve law vaˬ tehꞈ mawˬ la leh yaꞈ taw laˇ ve le. Yaꞈ taw laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, kaˇ naˆ ehˉ suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi, yawˇ hui ma maˇ nawˆ hpaꞈ shaˉ leh, maˇ nawˆ hpaꞈ chehˇ leh, tawˇ nehˉ daꞈ leh yawˇ hui ve awˬ to htaꞈ behˬ faˉ taˍ tuˬ awˬ pon, aˉ poꞈ veuꞈ k'a te veuꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve chi teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ yaꞈ shehˍ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'e le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo beuꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh, iˉ vaˆ chi awˬ hk'e leh iˉ shiˍ ca caˇ laˇ ve le naˍ, yawˇ iˉ shiˍ oˇ ve caˇ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ la ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ ve pa taw leh, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma zuhˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, vuiˬ chi awˬ laˬ leh, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve yaˇ miˇ ma iˉ vaˆ meh ve oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ maˇ g'a tuˬ, สงสัย tuˬ awˬ pon ca te la ve k'oˆ ve, yoˬ leh-a le, yoˬ laˇ le. K'awꞈ k'oˆ puiˉ ve, k'awꞈ keh k'oˆ puiˉ ve hk'e, yoˬ leh-a, nuˬ meh le. G'uiˬsha hku chi hk'aw cawˬ ve iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve, chi hk'e te k'oˆ tuˬ ve k'o ma tawˇ hkawˇ chi le. Chi hk'e te k'oˆ ve pa taw, yoˬ leh-a k'oˆ laˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ keu la chehˇ meh le. Yoˬ leh-a, iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve hku hk'aw cawˬ ve iˉ shiˍ chi teˇ ceuˬ kaꞈ, neˇ chi chi hk'e te k'oˆ la chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e k'oˆ ve pa taw leh, yaˇ miˇ ma chi hk'awꞈ piˇ ve chaw, maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui caˇ hpehꞈ-oˬ, oˇ hku k'aw cawˬ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ law k'o hk'e leh, htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ le. Hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ caˇ k'o htaˇ suh tuˬ yoˬ meh tehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui dawˇ ve awˬ hk'e leh, venˇbaˆ hpehꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ venˇbaˆ te ve, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw venˇbaˆ te ve k'oˆ la k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Venˇbaˆ k'oˆ ve chaw, uiˍ uiˍ i i cawˬ ve k'o ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw le. Kiˇ luˇ aꞈ ca suh ve laˇ, maˇ heˆ kaꞈ naˍ naˆ ca shawˍ ve laˇ, maˇ heˆ kaꞈ uiˍ ve i ve ca g'awˆ tehˆ daꞈ law k'o, uiˍ i i cawˬ ve. Uiˍ i i k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le. Teˇ pawˆ htaˇ nawˬ shu hpu ngaˇ baꞈ hk'awˇ ve lehˬ, oˇ ve teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ ve, nawˬ hpu ngaˇ baꞈ hk'awˇ ve, venˇbaˆ ve awˬ maˇ uiˍ chi hiˉ dawˇ ve k'o, ngaˇ baꞈ ceh ve le le, yawˇ kaꞈ hk'e ngaˇ baꞈ ca ceh mehˆ neˉ hk'e ceh yoˬ dawˇ ve, oˇ ve awˬ venˇbaˆ maˇ uiˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ a k'o hk'e leh, oˇ ve chaw venˇbaˆ uiˍ jaˇ law k'o chaw teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ leh, chi hk'e te dawˇ ve k'o, chi pa taw leh, venˇbaˆ chaw uiˍ uiˍ i i cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍdanˍ Iˉvaˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ taˍ te ve k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ, hpu ngaˇ baꞈ hk'awˇ ve maˇ heˆ, hpu teˇ hinˉ hk'awˇ ve maˇ heˆ, chaw dawˆ pehˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˇ caˇ k'oˆ a ve, caˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˇ caˇ k'oˆ a ve, maˇ na ve k'oˆ ve teˇ maˬ k'oˆ ve venˇbaˆ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve oˇ ve venˇbaˆ, iˉ shiˍ caˇ ve venˇbaˆ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˇ caˇ k'oˆ a ve, maˇ na ve pa taw leh oˇ ve awˬ venˇbaˆ cawˬ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o Aˍdanˍ Iˉvaˆ deˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma te venˇbaˆ ca te ve leh, a lo lo venˇbaˆ chu kaꞈ ca te ve, chi hk'e te laˇ leh ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ dawˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ a ve Iˉvaˆ aꞈ kehˉ kaꞈ jaˇ ve venˇbaˆ te ve nawˬ ngaˬ hui teˇ moˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, maˇ jaˇ peh jaˇ, chi ve taˇ te mehˍ, oˇ ve taˇ te mehˍ, chi ve te mehˍ, oˇ ve te mehˍ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ na k'oˆ ve, nga-e nga-e k'oˆ law k'o, shinˉ nyi bon yehˬ awˬ k'ai le, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ geh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˇ jaw k'ai, taˇ hpehˇ baˬ k'oˆ ve shu hk'e le awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉ naˆ hk'e le taˇ te tehꞈ Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve shinˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi, G'uiˬsha awˬ bon g'a caˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ bon g'a ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la tcuh laˇ ve shinˉ nyi aꞈ, G'uiˬsha awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, hkawꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, suhˍ nyi teˇ nyi yawˇ jehˇ ve k'o, chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le aꞈ, shinˉ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ tuˬ ve chaw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o kanˇ ma ve k'o, shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o awˬ ha daꞈ ve, shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o g'aˇ hpfuhˇ daꞈ ve, a laˇ, ka tiꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ shinˉ nyi laˬ leh te laˇ law k'o hk'e le, hk'e le teˇ nyi, teˇ nyi le le te htaˇ k'o teˇ nyi ve shehˆ ha piˇ laˇ, shinˉ nyi teˇ nyi ca te law k'o hkawꞈ ha piˇ laˇ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˇ ha piˇ laˇ hk'e awˬ k'ai ve, poˬ htoˇ mehˆ lonˉ kaꞈ chu k'ai le pfuhˍ g'euˆ yoˬ leh a, nawˬ shinˉ nyi k'o kanˉ te maˇ hpehꞈ ve, bon yehˬ g'a k'ai ve laˬ ve mehˍ laˇ. Hk'aˬ na vuiˬ oˇ ve le. Iˉvaˆ geh k'ai mehˆ nawˬ ngaˬ geh laˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ geh yoˬ leh a, nawˬ shinˉ nyi k'o kanˉ te maˇ hpehꞈ ve, shinˉ nyi kanˉ te k'o suh la ve laˇ. Shinˉ nyi bon yehˬ maˇ k'ai k'o suh la ve laˇ. Yoˬ leh a, neˇ shawˍ ngaˬ geh laˬ ve le, vuiˬ chaw ngaˬ geh laˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ heˆ aˬ, teˇ shiˉ teˇ shiˉ k'ai chehˇ pa taw teˇ shiˉ shiˉ maˇ k'ai kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉvaˆ hk'e le ngaˬ hui gaˬ la-oˬ le, ngaˬ hui geh lo gaˬ la-oˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Ngaˬ hui bon yehˬ maˇ laˬ-oˬ, ngaˇ ha g'a kuiˬ, suhˍ ha g'a kuiˬ, hkawꞈ ha g'a kuiˬ ngaˬ hui k'ai ve. Yoˬ leh a, nawˬ teˇ shiˉ teˇ shiˉ bon yehˬ maˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ ve. Chi teˇ shiˉ awˬ teˇ geh awˬ ha ca nyi neˬ hkuꞈ. Yoˬ k'oˆ ma le, teˇ shiˉ teˇ shiˉ k'ai chehˇ pa taw chi teˇ shiˉ ceh maˇ k'ai ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ maˇ kehˬ aˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw teˇ peu-eˬ teˇ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ laˇ. Hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ G'uiˬsha tawˇ yaw maˇ jaˇ ve ngaˬ hui haꞈ ve pa taw leh hkawꞈ chi hkawꞈ dawˇ liꞈ hpu chi cawˬ ve, shaˍ leuˉ leh caˬ bvuhˉ ve ca k'awꞈ nyi law chi hk'e kaꞈ maˇ le liꞈ hpu. Teˇ k'ai kaꞈ G'uiˬsha maˇ k'oˆ a mawˬ, teˇ shiˉ shiˉ bon yehˬ maˇ laˬ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha teˇ k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ aˬ, teˇ shiˉ shiˉ maˇ k'ai ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ kehˬ aˬ k'oˆ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Chi ve yoˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ Iˉvaˆ hk'a shuˍ shuˍ ve, awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ leh Iˉvaˆ hpehꞈ puiˉ leh hko ve hk'aw chi a law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ Iˉvaˆ hk'e le k'ai tuˬ ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh yaꞈ nyi yuˬ leh a, shinˉ nyi k'o bon yehˬ maˇ k'ai, kanˉ ca te k'o hpehꞈ suh la k'oˆ ve le a k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ aw, maˇ suh. Ngaˬ huiˉ maˇ k'awꞈ k'oˆ la ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, dawˇ nyi tuˬ ve chaw la ve. Chi a pa taw leh, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw iˉ shiˍ caˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve ponˬ leuˉ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw nawˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve chaw, G'uiˬsha k'ai k'oˆ laˇ ve a ngaˬ hui maˇ k'ai law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve oˇ kaˬ lo tawˆ la-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ponˬ leuˉ ve ngaˬ hui Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ. Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shaw hpoˆ laˇ. Ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ, ngaˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ caˉ leh g'uˇ suhˍ te k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve mehˍ le. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ awˬ hk'aw ca nyi, nawˬ ngaˬ hui ngaˬ ve mawˇ maˇ hk'awꞈ laˇ leh bon yehˬ maˇ ca yuˬ keu la law k'o, nawˬ hui lehˬ chaw hk'aw lonˉ hk'aw ca paˍ hpehꞈ ve k'o, leh nawˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ, htaꞈ maˇ daꞈ Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Saˍ laꞈ bon kanˉ te paˍ htaˇ hk'a gaˬ g'a hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'e le, yawˇ hui g'a caˇ gaˇ leh k'oˆ ve, hk'e mehˆ k'o 10 pun teˇ pun k'oˆ ve chi awˬ hk'e ceh ceh ve awˬ caꞈ maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ve awˬ liˇ ceh hpehꞈ ve, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e ceh ceh maˇ k'oˆ, maˇ te g'a teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Chi a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ tawˆ la leh te gaˇ ve a cawˬ ve, chi hk'e laˬ ve le. Oˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve vuiˬ lonˉ. Nawˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ nyi a nyi mehˆ shiˍ kaꞈ nyiˇ ha tehꞈ kaꞈ tcuh suh tcuh suh nyiˇ k'a la nyiˇ k'a la te chehˇ mehˍ laˇ, nawˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve chi hk'e k'oˆ law k'o, leh nawˬ chi hk'e k'oˆ law k'o kaꞈ nawˬ kaꞈ puiˉ ha tehꞈ nyiˇ le, mehˆ shiˍ nyiˇ ha tehꞈ chiˇ nyiˇ k'a la nyiˇ k'a la cawˬ chehˇ ve. G'uiˬsha awˬ chi hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ ve, hpu chi awˬ hk'e leh caˇ gaˇ ve chi hpaˇ caˇ gaˇ leh oˇ hpaˇ caˇ gaˇ leh ca hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve mehˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ ve mawˇ ngaˬ ve bon yehˬ k'awꞈ yuˬ keu laˇ. Ngaˬ hk'awꞈ laˇ cawˇ ve ngaˬ ve bon yehˬ k'awꞈ hk'awꞈ keu laˇ. 10 pun ve awˬ hk'aw teˇ pun ve ngaˬ ve mawˇ ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ a k'oˆ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e tawˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ceh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve a pa taw leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui maˇ te-o k'oˆ ve law k'o, Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'a peu-eˬ tzuhꞈ baˬ lawˬ taˇ yehˇ teˇ ceuˬ geh. A heˆ ve awˬ le, Liꞈ hpu awˬ piˍ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve yoˬ law. Chi a pa taw leh Liꞈ hpu awˬ piˍ chi Liꞈ hpu awˬ suhˉ ve aˉ g'euꞈ ha hpehꞈ ve. Chi hk'e law k'o hk'e leh aˉ g'euꞈ ha leh awˬ to hpaˆ daꞈ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ geh k'ai ve. Hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ a k'oˆ ve, maˇ keh chi hk'e le ve awˬ maˇ hk'awꞈ piˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ a. Chi hk'e ve awˬ hk'e ceh ceh a yiˉ uiˍ ve maˇ heˆ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ chehˇ law k'o, yaꞈ sheh htaˇ vuiˬ Iˉvaˆ geh laˬ leh, Yuˬ leh a, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ a k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve yuˬ leh a, nawˬ hui ca na la ve, maˇ heˆ aw, hk'e ceh caꞈ maˇ heˆ aw le. Hk'awꞈ piˇ g'a-o hk'awꞈ piˇ, leh hk'awꞈ piˇ maˇ g'a k'o teˇ hpaˍ ceh hk'awꞈ piˇ. Ngaˬ geh lo chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Leh ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ na leh, G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ piˇ a laˇ law k'o, Iˉvaˆ lonˉ yoˬ k'oˆ gaˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ ponˬ lonˉ ve, venˇbaˆ lonˉ yoˬ k'oˆ gaˇ ve oˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi a pa taw leh yaꞈ nyi venˇbaˆ taˍ tawˆ la ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve a pa taw leh oˇ kaˬ lo venˇbaˆ hpehꞈ la ve. Chi a pa taw leh Iˉvaˆ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve, Iˉvaˆ ngaˬ hui beuꞈ ve, Iˉvaˆ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suh ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le. Chi hk'e ve a pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ tawˆ la ve. Chi hk'e ve a pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkui ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Iˉvaˆ venˇbaˆ te ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve a pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e cawˬ shawˍ le. Bon yehˬ laˬ ve, 10 pun teˇ pun taˇ ve, ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ sheˍ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aw leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ g'aw law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ a ve k'oˆ ma oˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ a ve k'oˆ ma oˇ ve. Leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'e k'oˆ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma bon maˇ lawˬ ve law k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ k'o ngaˬ hui kaꞈ Iˉvaˆ yoˬ-ehˍ. Eˍdenˍ hkawˇ hk'aw g'aꞈ tawˆ keunˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ-ehˍ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ g'aꞈ tawˆ keunˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ-ehˍ. G'uiˬsha hkui ve htaꞈ g'a hkanˍ cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ-ehˍ. Chi a pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh, teꞈ chiˉ maˇ heˆ maˇ keh-o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ teˇ pawˆ-ehˍ tiˉ leh, teˇ pawˆ-ehˍ tiˉ ve suh ve k'o chaw yaˇ chi le. Saˍ laꞈ maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le k'oˆ law k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ taˍ laˬ htaˇ chaw maˇ shiˍ daꞈ ve hkehˉ chaw hk'e le te laˬ ve ce. Mawˬ maˇ mawˬ kaꞈ mawˬ jaw yaˇ-oˬ, chi hpaˇ meh a shu leh chi ma meh a shu leh k'oˆ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ taˍ te htaˇ chaw chi hk'e k'ai ve ce. Hkehˉ chaw hk'e le le, maˇ shiˍ daꞈ ve chaw hk'e le k'ai ve ce. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ laˬ htaˇ venˇbaˆ chaw ngaˬ hui maˇ geh-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ laˇ k'o, shiˍ daꞈ ve chaw le, รู้จักกัน, Shiˍ daꞈ ve naˉ, awˬ chi hpaˇ shiˍ daꞈ chi teˇ pawˆ mawˬ jaw yaˇ-oˬ hk'e awˬ k'ai ve ceˇ le. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ peuˬ a leh shehˆ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ la, awˬ chi ve awˬ chawˇ yoˬ le. Teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, awˬ chawˇ ceh teˇ maˇ heˆ, teˇ yehˬ hk'aw chaw tiˉ yoˬ. Awˬ pa awˬ gaˬ la ve hk'a dawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, maˇ te maˇ hpehꞈ. Gaˬ la-oˬ ve le, maˇ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ gaˬ la ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chaw, meuˇ daꞈ ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chaw laˬ laˇ k'o maˇ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ. G'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chi pa taw leh venˇbaˆ k'oˆ ve kaꞈ chi hk'e le ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ lehˬ maˇ kehˬ awˬ yaꞈ piˇ sheˍ. Leh laiˉ pawˆ maˇ heˆ sheˍ leh k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a poˍ lonˉ lehˬ venˇbaˆ te chehˇ ve. Nawˬ chi teˇ pawˆ venˇbaˆ te ve htaꞈ maˇ kehˬ awˬ k'oˆ ve law k'o, a meh teˇ pawˆ, shawˉ teˇ pawˆ, oˇ teˇ pawˆ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, htaˇ maˍ daˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ poˍ le. Hk'e a hk'e le hpehꞈ ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ, venˇbaˆ meh ve kaꞈ maˇ dawˇ, maˇ venˇbaˆ chi kaꞈ maˇ uiˍ ve, chi hiˉ ve, chi pa taw leh te hpehꞈ awˬ yaꞈ piˇ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ la ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi uiˍ uiˍ iˍ iˍ maˇ cawˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le k'o, venˇbaˆ ve g'aˇ hpuˇ awˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, chi pa taw leh Liꞈ hpu oˇ ve hk'aw venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve g'aˇ hpuˇ awˬ suh ve ceh tiˉ cawˬ ve, i ve awˬ hk'e leh baˆ e ve maˇ k'oˆ mehˍ le. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi awˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, yawˇ ve g'aˇ hpuˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh maˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ geh gaˬ la ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve nawˬ Liꞈ hpu g'aw kuiˬ nawˬ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo nawˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ te leh ponˬ leuˉ law k'o, venˇbaˆ oˇ ve nawˬ geh gaˬ la ve. Hk'e venˇbaˆ oˇ ve nawˬ geh gaˬ la k'o, venˇbaˆ oˇ ve g'aˇ hpuˇ chi a htoꞈ ma le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw yaˇ hu ve a shuˍ ve ce. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma yaˇ hu ve a shuˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ ca taˍ hu a laˇ htaˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ mawˬ le. Yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw cawˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ te leh shaˍ 1 ha pa, 2 ha pa, 3 ha pa, 4 ha pa gaˬ laˇ k'o, k'ehˬ hpu chi shaˍ te k'o shaˍ uiˍ la laˇ ve faˉ kaꞈ maˇ g'aw mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le. Tuˇ g'uˇ yaꞈ k'aw kaꞈ te tuˇ maˇ laˬ g'a. Awˬ leh meuˇ 9 ha pa gaˬ laˇ k'o g'a paw tawˆ la ve k'o, maˇ paw tawˆ la maˇ hpehꞈ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o maˇ paw tawˆ la kaꞈ mawˇ geh k'ai leh naˆ tsuhˇ g'a juˆ keu leh g'a nyiˉ paw tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o g'uˇ peˬ hk'aw chehˇ yaˇ maˇ heˆ ve pa taw leh, venˇbaˆ kaꞈ chi hk'e le ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui maˇ maˇ kehˬ awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ chi hk'e ceh k'oˆ leh tehꞈ, tehꞈ k'o teˇ pawˆ kehˉ teˇ pawˆ tehꞈ k'o g'uˇ peˬ hk'aw uiˍ la ve. Awˬ to hk'aw nawˬ hui maˇ ve co ha awˬ hk'aw venˇbaˆ uiˍ la, venˇbaˆ uiˍ la laˇ k'o maˇ paw tawˆ la, paw tawˆ la laˇ k'o shu chi ma kaꞈ mawˬ peuˬ. Oˇ chi venˇbaˆ te ve mehˍ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ k'oˆ ve uiˍ uiˍ iˍ iˍ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve Iˉvaˆ chi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ geh lo venˇbaˆ gaˬ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ te chehˇ ve, Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ ve law k'o g'aꞈ tawˆ tuˬ g'aꞈ tawˆ keunˍ jaˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ sheˍ le. Bon yehˬ laˬ, teˇ chi pun teˇ pun hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ k'oˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ haꞈ maˇ g'a k'o, hk'aˬ hk'e te leh mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ g'a tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve awˬ viˉ nyi htaꞈ haꞈ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ maˇ g'a sheˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui venˇbaˆ te chehˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ maˇ yaꞈ mehˍ laˇ. Chi hpaˇ maˇ dawˇ cawˇ, hpaˇ maˇ dawˇ cawˇ, chi ma maˇ dawˇ cawˇ, ma maˇ dawˇ cawˇ ve teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ law k'o hk'e leh, venˇbaˆ yoˬ. Haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ tuˬ ve haꞈ ve k'oˆ ve mehˆ. Haꞈ ve k'oˆ ve chi yawˇ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve haꞈ ve, haꞈ daꞈ ve oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ luˬ maˇ sheˆ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e law k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ leuˉ chehˇ sheˍ law k'o leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Iˉvaˆ hk'a shuˍ shuˍ g'aꞈ k'oˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ cawˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Iˉvaˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh a, G'uiˬsha k'oˆ ve iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'a peu eˬ maˇ heˆ. Oˇ awˬ k'aw jiˇ cawˬ ve teˇ shiˍ ceh shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le. Awˬ k'aw jiˇ cawˬ ve suhˆ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ, caˇ k'o suh ve yoˬ tehꞈ, Iˉvaˆ chi vuiˬ aꞈ chi hk'e k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi ve teˇ maˬ k'awꞈ nyi nyi la hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉvaˆ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ leuˉ htehꞈ ve k'o, G'uiˬsha taˇ htawˇ maˇ k'oˆ hk'e le taˇ caˇ ceh k'oˆ ve law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ, caˇ kaꞈ taˇ caˇ. Htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ, teˇ hkawˇ, Iˉvaˆ chi yawˇ k'awꞈ htehꞈ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htehꞈ ve k'o, a tzuhˬ dawˬ ve awˬ teꞈ chehˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw nehˉ k'oˆ ve le, ka tiˉ taˇ dawˬ, pehˇ meuˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ ceuˬ dawˬ k'oˆ ve a k'oˆ ve, pehˇ meuˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ ceuˬ dawˬ k'oˆ ve a, chi pa taw ngaˬ hui dawˬ ve k'oˆ maˇ hk'e awˬ laˬ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htehꞈ ve le. G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ htehꞈ keu a leh, ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ yaꞈ ve oˇ ve htaꞈ maˇ yaꞈ ve hk'e le k'awꞈ te ponˬ a ve chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htehꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htehꞈ leh ngaˬ hui venˇbaˆ g'a hteꞈ te chehˇ ve. Ca k'oˆ a law k'o hk'e le, a shu yawˇ ponˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh ca awˉ kuiˬ ve, dawˇ law a ve awˬ tehˬ tehˬ k'o nawˬ dawˇ a ve teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ Nawˬ dawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve yaꞈ ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yuˬ laˇ leh, oˇ nawˬ te ve awˬ ceuˬ oˇ ve ca awˉ keu la ve, oˇ hk'e ca te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ hpehꞈ ve Iˉvaˆ kaꞈ chi hk'e te ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ leuˉ htehˍ keu ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ leuˉ htehˍ keu ve. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ venˇbaˆ k'oˆ ve chi Iˉvaˆ geh lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Iˉvaˆ pa taw leh venˇbaˆ hpehꞈ la ve chi htaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon k'awꞈ ponˬ tuˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve leh, yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, สบาย สบาย laˬ leh ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu leh ngaˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ te hpehꞈ ve, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ k'oˆ hpehꞈ ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chi hk'e ca te la ve maˇ mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, yaꞈ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chaweh ve ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui teˇ hkui-e, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le. Yuˇdaꞈ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le. Yeˍsuˆ teˇ hkui teˇ hkui-e, ngaˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ k'o, ไม่ได้มาทำตามอำเภอใจ k'oˆ le. Htaiˇ hkawˇ k'o Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw ca nyi nyi, ka naˉ uiˍ ve 5 ma awˬ hk'aw ca nyi nyi, teˇ hkui teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ biˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon ngaˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve meh Yeˍsuˆ chi. Chi htaꞈ pa taw leh, Aˍdanˍ Iˉvaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, yawˇ te gaˇ ve hk'e le, yawˇ caˇ gaˇ ve hk'e le, yawˇ cuˇ yiˍ cawˬ gaˇ ve hk'e le, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ shaˉ leh Iˉvaˆ, Aˍdanˍ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ laˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇ te gaˇ ve laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ suh gaˇ, maˇ suh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ ve le. Yaꞈ shu hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a k'ai la k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ chehˇ le. Yawˇ ve kuiˬ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve k'o, suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve kuiˬ k'oˆ laˇ k'o hk'e le, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ ve k'oˆ laˇ ve teˇ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ-oˬ ve chi k'o, teuꞈ kuiˉ-oˬ ve laˇ-oˬ k'o chi hk'e ceh k'oˆ laˇ-oˬ peuˬ ve law lo k'oˆ tuˬ a cawˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ ve, oˇ hk'e htaˇ suhˍ tawˆ la, kuiˬ tawˆ la laˇ k'o suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve k'o, kuiˬ hk'e le hpfuhˇ-e kehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ ve le. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ-oˬ ve awˬ hk'e. Hk'e law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, te gaˇ laˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh gaˇ laˇ, shu htaꞈ hpeh jawꞈ tcuh gaˇ laˇ, shu htaꞈ chiˇ uiˍ hpeꞈ pfuhˍ tcuh gaˇ laˇ k'oˆ law k'o, maˇ te gaˇ maˇ dawˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ oˇ hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ a loˍ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw hkanˍ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve, Aˍdanˍ leh Iˉvaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ ponˬ leuˉ suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha te tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ na yuˬ leh te ve chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve, chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Aˍdanˍ Iˉvaˆ maˇ na yuˬ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e ve, Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ ve. Aˍdanˍ Iˉvaˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˇ caˇ k'oˆ a ve htaꞈ maˇ na leh, caˇ ve htaꞈ pa taw leh, ponˬ leuˉ ve htaꞈ pa taw leh, naˬ ve gawˬ ve oˇ kaˬ lo tawˆ la ve, luˬ ve sheˆ ve oˇ kaˬ lo tawˆ la ve, hkeu ve oˇ kaˬ lo tawˆ la ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ a ve htaꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, iˉ shiˍ caˇ leh venˇbaˆ cawˬ ve mehˆ ve laˇ, taˇ caˇ k'oˆ a ve htaꞈ maˇ na leh caˇ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ teˇ hk'aˇ awˬ venˇbaˆ cawˬ ve laˇ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ 4, 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chaw Awˬ pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la g'a htaˇ hk'a gaˬ ca te la ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ ve le. Yawˇ htaꞈ shu hpeh jawꞈ ve, shu jawꞈ hkawˇ awˬ meuˇ awˬ jawꞈ a laˇ k'o hk'aw e lawˬ lawꞈ ve, awˬ shaˍ tzuhꞈ e lawˬ lawꞈ ve yawˇ htaꞈ teh jawꞈ ve, hpeh tsuhꞈ ve, iˉ chuˉ tcuhˍ te hk'awˆ piˇ ve, geh juˆ keu piˇ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ hk'a peuˬ-e. Chi Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ 4, 5 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh naˬ ve gawˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ-e. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hkanˍ hpfuhˇ laˇ ve tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, chi ve htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˇ laˇ ve pawehˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ shaˍ caˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a naˬ g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ hpfuhˇ laˇ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ nyiˇ ehˍ suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ pa taw leh hpu ve vaˇ meuˇ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ tsuhˇ hpu laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ shaˍ hpehꞈ ve hkaoˍmonˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leh naˬ ve gawˬ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leh luˬ ve sheˆ ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leh beuꞈ ve, nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ hpfuhˇ laˇ k'ai peuˬ. Leh venˇbaˆ pa taw leh g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ, venˇbaˆ ve awˬ pfuhˇ ma, venˇbaˆ ve awˬ geu pui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ pa taw leh g'a suh tuˬ k'oˆ a ve chaw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ to awˬ shaˍ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ hpehꞈ ve suhˍ piˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ leh ngaˬ hui dawˬ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaꞈ taˍ hpaˍ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kanˇ paˆ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ piˇ ve yoˬ. Uˉ peunˍ tuˬ nyi haꞈ shaˉ tuˬ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ piˇ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ maˇ g'a. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na leh neˇ hkawˇ na leh kanˇ paˆ oˇ ve neˇ htaꞈ piˇ ve pa taw, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ peuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ oˇ ve neˇ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh nawˬ ngaˬ hui maˇ piˇ laˇ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui maˇ caˇ, ngaˬ hui maˇ dawˬ leh haꞈ yuˬ ve law k'o, kanˇ paˆ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ uˉ peunˍ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ htaˇ piˇ laˇ ve a hkaw anˬ kanˇ paˆ oˇ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e ve teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh haꞈ yuˬ ve law k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ceuˬ htaˇ te yaꞈ-a ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, venˇbaˆ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hkawˇ hk'a biˇ na leh, yawˇ awˬ hk'aw lo te biˇ laˇ peuˬ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ hkui caˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ-e veuˬ.